Shalom, selamat lemai ngagai semua kitai. Selamat datai ngagai gempuru sembiang kitai, gempuru sembiang, gempuru sembiang besampi kitai malam tu. Saya tu malam hari tiga, malam tu kitai besampi begulai enda milih ba dini-dini endur kitai, bayak ba gerija tauka bayak ba rumah enda bala menyadi ti enggau kitai. Awak kitai pechaya lebuh kitai besampi dua tauka tiga iku kitai besampi gempuru dalam nama Tuhan, kitai pechaya Tuhan bisi enggau kitai. Lalu Iya deka nyaut semua sampi kitai. Aram kitai besampi. Aku ngelaluka kitai. Allah Taala Apai kami ti surga Tuhan, terima kasih ke malam tu Tuhan Jesus ke pemadas Nuan. Apai, kami deka ngemesaika nama Nuan. Indah malam tu Tuhan Jesus, oh malam kami besampi, indah malam kami mai Tuhan Jesus, oh Tuhan serebana ati kami Tuhan cari Nuan. Apai kami besampi Tuhan, awakka lebuh Tuhan Jesus, oh kami belagu muji Nuan Tuhan, awakka kami ngasaika Tuhan, hadirat Nuan ngemenuhka kami. Indah Tuhan dalam semua sampi peminta kami malam tu Tuhan Jesus. Oh nama-nama utai disampi kami Tuhan, kami pechaya Tuhan, awakka Nuan Tuhan ti nyaut lalu Nuan bekereja dalam semua iya. Terima kasih Apai, kami ngelaluka Nuan ti Raja ti besai. Awakka Tuhan Jesus nuan datai lalu nuan bekereja lalu nuan ngisi nata setiap ati kami malam tu Tuhan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Semua tu ke pinta kami dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Ba semua dunya Kau serga. Kami ngangkat ke nama Tuhan. Oh, kami meri terima kasih ke pepadan dalam hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengidup Nuan. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Tuhan, Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami meri terima kasih ke pepadan dalam hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengidup Nuan. Tuhan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Tuhan aja, Tuhan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Tuhan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Puji-puji meh Raja Besai Iya udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai Deka merintah belama. Puji-puji meh Raja Besai Iya udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai Deka merintah belama iya. Apai di serega, Apai di serega, kami rindu, kami puji nama Tuhan. Laka perintah Nuan dikemesai ke. Laka orang meda pengawa Tuhan. Puji-puji meh Raja Besai Iya udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai Deka merintah belama iya. Sekali baru Apai di serega. Apai di serega, kami rindu, kami muji nama Tuhan. Laka perintah Tuhan dikemesai ke. Laka orang meda pengawa Nuan. Puji-puji meh Raja Besai Udah datai deka datai baru. Tetap merintah belamaya. Puji-puji merah besar. Udah datai dekat datai baru. Puji-puji merah besar. Tetap merintah belamaya. Puji-puji merah besar. Kau perintah Puji-puji merah besar. Tetap merintah belamaya. Tetap merintah belamaya. Merintah belamaya. Jesus merintah belamaya. Jesus merintah belamaya. Jesus merintah belamaya. Jesus merintah belamaya. Belamaya. Jesus jadi Raja. Aku tak bersuka. Nyembah Tuhan siku. Berlama-lamanya. Jesus jadi Raja. Aku tak bersuka. Nyembah Tuhan siku. Berlama-lamanya. Jesus jadi Raja. Aku tak bersuka. Kami bersuka. Nyembah Tuhan siku. Sega merita ke pemanah pengawan nuan. Sega merita ke pemasai pengawan nuan. Sega Merita kemulia pengangkat Jesus. Siapa tahu mandi, nadai orang tahu mandi. Kepemana mulia Tuhan. Sega merita. Sega merita. Kemulia pengangkat Jesus. Sapa tau mandi Kemulia Nuan Lama-lama ya Belama-lama ya Jesus nyadi Raja Aku ka besuka Nyembah nuan siku. Aku ka nusi. Aku ka nusi. Kemulia pengangkat Tuhan. Ia diregang. Ia diregang. We look to your cross, Jesus. Mai pemaik ngagai mensia. Aku ka nusi. Aku ka nusi. Kemulia pengangkat Tuhan. Nuan diregang. Nuan diregang. Kami meda regang nuan. Mai pemaik ngagai mensia. Mai pemaik ngagai kami belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Aku ka besuka. Nyembah nuan siku. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Aku ka besuka. Nyembah nuan siku. Bab Mazmur 77 ayat 11 ngagai 15. Aku deka ngingatka pemesai kereja Nuan, O Tuhan. Aku deka ngingatka utai ti nyelai ti udah dikereja Nuan dulu kelia. Aku de, aku deka berundingka semua utai ti udah dikereja Nuan. Aku deka belematika semua pengawa Nuan ti besai. Ayat 13, Semua utai ti dikereja Nuan, O Allah Taala, endang kudus magang. Nadai petara bukai ke bekuasa baka Nuan. Nuan meh Allah Taala ti ngereja kereja ajih. Nuan udah ngayanka kuasa Nuan ngagai semua bansa. Kena kuasa Nuan, Nuan udah nebus bala nembiak Nuan, iya nya peturun Jakop enggau Josep. Tuhan Jesus kami datai ba mua Nuan, kami nyembah Nuan, kami ngingatka semua utai ti udah dikereja Nuan. Nuan Jesus ti udah mati ba atas kayu as kayu salib, kai ba kayu redang regang deka nebuska kami. Nuan Jesus ti udah nyelamatka bansa kami, bansa kami Iban. Nuan Jesus ti udah nyelamatka menua kami Malaysia. Kami ngingatka semua utai ti udah dikereja Nuan ari suba, ari pun, ari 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 suba kelia. Nuan udah ngagaka menua kami. Kami ngingatka semua kereja ajih Nuan udah mai. menua kami, nuan udah mai bansa kami ari maya kami tesat, maya kami agi mabuk dalam runding kami, mabuk dalam petara bukai. Nuan udah mai kami ari maya nya sampai ke diatu. Kami meri terima kasih ngagai nuan ke utai ti manah ti udah digaga nuan. Lalu kami meda mua, kami nemu nuan deka utai ti gaga, lalu kami nuan nemu nuan deka gaga utai ke manah agi, nuan deka gaga utai ke besai agi. Laban nuan Jesus ti bekuasa, ti betakhta ba menua kami. Nuan ti nuan deka nerus, nuan deka terus terus ngayangka kuasa nuan. Kami deka megai ba semua semaya nuan. Kami megai ba semua jaku semaya nuan Tuhan. Lalu kami Kami sebilik, kami enggau bansa kami deka nyembah Nuan siku aja. Belama-lama ya. Lama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka besuga. Aku ka besuga. Nyembah Nuan siku. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Jesus nyadi Kami ka Raja. besuga. Kami ka besuga. Kami ka besuga. Nyembah Nuan siku. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Jesus nyadi Raja. Kami ka besuga. Kami ka besuga. Nyembah Nuan siku. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Kami ka besuga. Nyembah Nuan siku. Semina Nuan aja. Ti endur Ku bepanggai. bepanggai. Semina Nuan aja. Dalam ati kami. Semina Nuan, semina Nuan aja. Ti endur aku bepanggai. Semina Nuan aja. Dalam ati kami. Oh, semina Nuan aja. Semina Nuan aja. Ti endur aku kasih ke firman Tuhan tadi Tuhan. Oh haleluya Tuhan, kami percaya Tuhan, semaya nuan Tuhan nang tau dikamat ke Tuhan. Oh haleluya laban nuan meh Tuhan ti penuh ngau kuasa, nuan Tuhan ti penuh ngau berdaulat, nuan raja atas segala raja. Nyalai Tuhan lebuh maya kami datai eh, sebagai keluarga ti besai ba eh, gempuru kami malam tu ngagai jari nuan apai. Kami berterima kasih laban nuan meh Tuhan ti semampai enggau kami. Oh nuan meh Tuhan ti semampai ngelindung ngayung kami. Ina nuan Tuhan ngelui ari semua utai Tuhan. Nuan endang raja kami diatu enggau belama-lama ya. Haleluya Tuhan. Terima kasih apai. Lalu malam tu Tuhan kami terus deka nyerah ke Tuhan. Haleluya. Menua kami tu Tuhan Sarawak ngagai jari nuan Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan awak ke nuan terus Tuhan bekerja ba menua kami Sarawak Tuhan. Tuhan enti dipeda mata secara kasar secara keseluruhan ya Tuhan. Kami nemu uh, Tuhan Sarawak tu Tuhan mayuh agi pengurang uh, rakyat yang mayuh agi pengurang ya Tuhan. Lebih agi di dalam keadaan dia tu Tuhan. Tak lebuh maya kami malik nuan Tuhan sumber kekuatan kami, sumber segalanya bagi kami. Kami percaya Menua kami Sarawak tu menua deka diberkati oleh nuan apai. Oh haleluya ari segi ari segi uh, pemegai perintah, ari segi education, ari segi ekonomi, ari segi nama-nama pun Tuhan. Indah Tuhan kami oh, percaya mega berkat nuan Tuhan sampai ngagai rumah panjai, ngagai pedalaman Tuhan. Oh haleluya nuan ti bekerja Tuhan. Haleluya Tuhan menua kami Sarawak tu Tuhan sida ti uh, bertani Tuhan sida ti bertucuk tanam Tuhan deka diberkati oleh nuan apai. Haleluya taun tu enda baka taun ti ke udah Tuhan. Taun tu belipat kali ganda Tuhan. Nuan deka memberkati sida ti Tuhan betanam betupi Tuhan. Sida ti bumai, sida ti belada, sida ti besawit apai. Oh haleluya nuan Tuhan ti bekerja. Oh ba sida iya Tuhan. Indah Tuhan kami besampi mega Tuhan ngagai bala anak-anak kami ti besekula Tuhan baik ke nya ari tadika, ari sekolah rendah, sekolah menengah, ari universiti Tuhan, college Tuhan. Kami besampi mega Tuhan Anak-anak bangsa kami, suku-suku bangsa kami diberkati oleh Nuan Apai. Oh pelajaran sida diberkati Tuhan. Awakka Nuan mega Tuhan terus ngelindung ngayung sida ya Tuhan. Awakka sida dijauhkan ari masalah-masalah sosial ke diatu Tuhan. Tang Nuan meh Tuhan ti pejaga sida ya Tuhan. Nuan mai sida datai ngagai Nuan siku aja Tuhan. Awakka sida rindu haus ke Nuan siku aja ari mit sampai ke besai generasi kami tu Tuhan. Oh bepanggai belempai ba Nuan siku aja. Apai, terima kasih. Kami nyerahka Tuhan lebih lagi nama ti udah diumumkan Perdana Menteri lemai ti tadi Tuhan. Oh haleluya mayuh uh, ekonomi kami majak niki Tuhan. Kami besampi nyerah ke semua um, ikut step ikut kami ti diau ba menua Sarawak tu Tuhan dalam keadaan ekonomi ti meningkat taraf hidup ti tinggi Tuhan. Kami besampi Nuan memberkati setiap kami Tuhan. Nuan memberkati sida golongan yang tidak mampu Tuhan. Kami besampi Tuhan awak ke Nuan memudahkan semua uh, perjalanan ataupun nama-nama ekonomi sida ya Tuhan. Sida ti bekerja Tuhan. Awak ke duit ringgit sida diberkati oleh Nuan apai. Awak ke semua utang yang mencukupi magang Tuhan. Sida ti miskin Tuhan. Kami besampi apai. Nuan Tuhan nak kala uh, nak ninga setiap sampi sada ati sida ya Tuhan. Nuan mantu sida ya Tuhan. Awak ke Tuhan oh pia mega ngagai golongan ti bukai Tuhan. Awak ke tu memang ya Tuhan. Kami saling membantu Tuhan. Nyala apai. Awak ke Tuhan dalam segi ekonomi ti meningkat ke diatu Tuhan. Kami besampi awak ke Nuan in control semua keadaan ya Tuhan. Kami percaya, kami belempai bepangai ba Nuan siku aja Tuhan. Nuan meh Tuhan Raja sumber segalanya. Ba Nuan meh kami nemu ngatur belanjawan kami. Ba Nuan kami nemu ngatur Tuhan nama ti patut dikedulu ke kami Tuhan. Awak ke lebuh maya kami nemu nama ti ti nyadi ekonomi ba menua kami ditu diatu Tuhan. Oh haleluya awak ke setiap bala ti nemu lalu percaya ke Nuan Apai. Oh haleluya kami nemu enggau bijaksana ngatur strategi belanjawan kami Tuhan. Haleluya Tuhan Apai kami nyerah ke ekonomi kami, kami nyerah ke finance kami, kami nyerah penatai pemisi menua kami tu Tuhan. Ngagai jari Nuan siku aja Tuhan. Haleluya terima kasih Apai kami nyerah ke menteri-menteri kami ba menua kami Sarawak tu Tuhan. Kami nyerah ngagai jari Nuan Apai. Berkati sida enggau enggau penemu ti datai ari Nuan Apai. Lebuh maya sida ti mentadbir menua kami Sarawak, awakka sida iya Tuhan mentadbir enggau kebijaksanaan, amanah, berintegriti. Oh Tuhan, diberi ngagai sida iya Tuhan, sida menjalankan nya penuh-penuh bertanggungjawab Tuhan. Kami nyerahka semua orang ti gawa ba perintah mega, mega. mega Tuhan. Haleluya nuan mega memberkati sida iya Tuhan. Baik ke sida ti nemu nuan apai awakka sida terus nyadi terang enggau penampak nuan. Oh ba kerajaan Tuhan. Lebuh maya sida bekereja ba dini-dini endur Tuhan. Sida meh nyadi terang enggau penampak nuan garam Tuhan dini-dini endur. Oh haleluya sida ti gawa swasta sida ti gawa ba buruh mega Tuhan. Kami besampi mega nuan sida iya sida iya terus dikena oleh nuan. Sida iya terus nyadi keterang enggau penampak nuan. Haleluya lebuh maya semua tu Tuhan diberkati oleh nuan. Kami pechaya nama nuan Tuhan diberkati mega Apai. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Haleluya puji ke nama nuan. Lalu kami besampi nyerahka Tuhan ku ngasai ke bisi bala menyadi ti ngasai ke kesulitan saat tu Tuhan ku nemu nama utai ti dihadapi sida ya kami nemu nama kesulitan dihadapi sida ya Tuhan saat tu Tuhan lebuh maya sida tinggal kami Besampi malam tu di dalam nama nuan Tuhan Jesus. Semua kesulitan sida Tuhan diiar ke magang. Di dalam nama Yesus Tuhan ti penuh bekuasa. Nuan Tuhan meri sida iya Tuhan pemenang. Munyi ke lagu nuan meh iman kami, nuan meh kuat kami. Kami pechaya janji nuan, semaya nuan Tuhan. Oh haleluya ngelui ari peragam runia pikir kami. Nuan Tuhan deka berekeja ngagai bala menyadi kami malam tu Tuhan. Semua nya Tuhan di baruh kaki magang laban nama Jesus dikemuliaka Tuhan. Haleluya pemenang nuan. Oh haleluya Tuhan. Oh ngelui ari semua utai Tuhan. Terima kasih Tuhan kami nyerah ke menyadi kami Tuhan. Oh haleluya di dalam nama nuan pemenang Tuhan beserta enggau setiap iku bala kami. Terima kasih Apai kami nyerah ke semua tu ngagai jari nuan di dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus kami ti dah besampi. Amen. Amen. Sembilan nuan aja. Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati kami. Semina nuan aja Di endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku. Baik kami sama Nuan. Baik ku sama Nuan. Dalam ibu Nuan. Nadai orang bukai. Sapa ulih nganti Nuan. Salalabase Haleluya Jesus Semina nuan aja Ba ati kami Tuhan Urabasandalabalabase Sakarabalabalabasanalabalabase Kami muji Nuan Oh Sadarabase Oh Sadarabalabase Jesus terima kasih Tuhan Oh nang segi amai Tuhan Oh semina nuan aja dalam ati kami Tuhan Jesus Oh semina nuan aja ti bekuasa ba pengidup kami Nuan siku aja meh Tuhan kami, lalu Nuan siku aja meh Raja kami. O nadai Tuhan bukai, nadai Raja bukai, tang semina Nuan siku aja Apai. Ida Tuhan kami beterima kasih malam tu Tuhan Jesus. O kami terus besampi Tuhan. O kami terima kasih Tuhan atas Tuhan semua utai ti dikereja Nuan Tuhan ba pengidup kami atas pemanah Nuan Kebaikan ti kereja nuan Tuhan. Oh Tuhan nadai ulih dikira kami, nadai ulih diletak kami Tuhan. Apai semina puji enggau basa terima kasih kami Tuhan. Nya diberi kami ngagai nuan Apai. Tuhan kami beterima kasih mega Tuhan ke bala raban Tuhan Jesus. Oh jemaat Tuhan, oh menyadi kami Tuhan Jesus. Oh ti diberi nuan ngagai gereja kami sebisi Tuhan. Apai kami terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan. Oh setiap bala raban kami cari Nuan. Enda milih nya besai tuai. Bayak ke nya mit biak Tuhan Jesus. Oh Tuhan kami besampi Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus dalam semua utai Tuhan. Tuhan Nuan enda ninggal lalu Nuan terus berkat Tuhan Jesus. Awak ke kami terus bertumbuh di dalam Nuan. Awak kami terus nyadi besai tuai matang di dalam nuan Tuhan Jesus. Oh dalam semua utai ditempuh kami Tuhan. Oh dalam semua utai dikereja kami Tuhan. Apai nuan meh sumber kekuatan kami. Lalu di saat kami Tuhan Jesus. Oh ngasai ke Tuhan nama-nama utai gelumbang ti ditempuh kami. Kami percaya Tuhan nuan mengkang bisi ba dalam perau kami Tuhan Jesus. Nuan mengkang bisi enggau kami di dia Tuhan. Apai kami besampi terus nyerah ke gerija tu jari nuan Tuhan. Apai kami terima kasih Tuhan ke gerija tu ti udah diberi nuan Tuhan jari ke nuan Tuhan. Apai kami besampi awak ke nuan terus berkat ke Tuhan Jesus semua utai ti tekereja ditu Tuhan Jesus. Semua pelayanan, semua ministri bala ketuai-ketuai, indah bala elder, bala pastor, indah ketuai-ketuai pelayanan. Tuhan kami besampi Tuhan Jesus. Tuhan, kami pechaya Tuhan, Nuan deka ngena, Nuan deka nguna setiap iku kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan nyadika perengka Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan ti kami nadai penemu, Nuan deka meri kami Tuhan Jesus. Apai kami terima kasih Tuhan Jesus. Indah Tuhan ba dini-dini endur bala raban kami Tuhan. Indah bala menyadi kami mega Tuhan Jesus. Ruang bilik kami Tuhan. Bayak bala ruang bilik, bala menyadi kami ti enggau kami Tuhan Jesus. Oh besampi malam tu kami besampi Tuhan di dalam nama nuan Tuhan. Oh pengering nuan, kekuatan nuan, pemaik nuan, pengelantang nuan, pengelikun nuan diberi nuan ngagai setiap iku kami Tuhan Jesus. Apai terima kasih. Ida kami terus besampi Tuhan Jesus. Oh kami ngingat ke bala menyadi kami ti bukai Tuhan Jesus. Jari nuan ti sida ya Tuhan Jesus enda entu pengerai nuan deka meri sida pengerai malam tu Tuhan Jesus. Ida kami ngingat ke pastor kami mega Tuhan, senior pastor kami Tuhan. Apai iya ti enda entu pengerai Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan, iya ti batuk deka digerai ke nuan. Oh dini dini endur iya Tuhan Jesus. Nuan deka ngena iya Apai. Indah semua bala raban kami ti bukai awakka Tuhan Jesus pemaik nuan, pengelikun nuan enggau kami. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Semua puji, semua basa, semua mulia semina enggi nuan siku aja laban nuan ti bekuasa lalu nuan ti layak disembah kami. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Haleluya Tuhan kami mega ingat ke menyadi kami Linda ngagai jari nuan Tuhan. Kami besampi di dalam nama nuan kami segereja nyerah ke ngagai jari nuan Tuhan. Nuan Tuhan ti ngerai malam tu Tuhan nuan terus ngelawa ya Tuhan ngerai ke ya Tuhan di dalam nama nuan Tuhan Jesus. Iya deka ngasai ke pengerai ti datai ari nuan apai. Oh nuan meh Tuhan ti meri ya pemenang dalam semua ya. Kami nyerah ke sis ngayan mega ngagai jari nuan apai. Nuan memberkati iya, nuan meri iya pengering. Indah Tuhan, nuan ti ngerai ke iya Tuhan. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus Tuhan. Pengerai datai ngagai menyadi kami ngayan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Dalam nama nuan Tuhan Jesus, bala menyadi kami ti bukai. Tuhan ti enda ulih sebut kami, ti enda ingat disebut kami mega Tuhan. Oh ti nguna ke pengerai ti datai ari nuan apai. Malam tu Tuhan. Oh haleluya pengerai datai ngagai sida iya Tuhan. Oh pemaik nuan terus datai ngagai sida iya Tuhan. Di dalam nama nuan Shalom Tuhan beserta enggau sida iya Tuhan. Pemaik Tuhan beserta enggau sida iya Tuhan. Dia dari sida iya Tuhan terus meri puji, beri basa, meri mulia ngagai nama nuan laban nuan nang patut nerima semua iya. Dalam nama nuan Tuhan Jesus kami ti dah besampi. Amen. Tuhan kami terus besampi ke uh, bala te sama ada sida yang ngau kami ba online atau ke ba rumah bala te um, Sida ati sida ya sakit ati sida telia kami besampi ke sida ya awak nuan ngerai ke ati nuan uh, memulihkan hati te telih laban maya sida meri ati sida ya ti remung ngagai nuan Tuhan nuan Tuhan ninga sampi sida ya nuan Tuhan ninga sebana sida ya Nuan Tuhan te you are a God that mends the broken hearted you are a God that heals the the broken in spirit. Tuhan, jadi Tuhan kami kami minta awak ke nuan terus ngau bala sidaya te te sidaya benung nengah ke um, siti musim te ngasuh ati sidaya asai ke putus asa. Nuan terus ngau sidaya. Lalu bala ngagai ngagai sida te udah jauh ari nuan. Ati sidaya udah jauh ari nuan. Tuhan awak ke nuan kami nemu nuan apai ti manah, apai ti nganti anak nuan ti ba ba rumah nuan lalu Tuhan kami nemu nuan um, gembala ti manah ti baik domba nuan pulai ngagai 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 rumah nuan. So Lord we pray that nuan mai sidaya terjauh ati sidaya jauh hari nuan pulai ngagai nuan Tuhan. Awak ke ati sidaya ngelala sapa sapa gembala sidaya. Awak ke ati sidaya ngelala sapa apai sidaya. Awak ke ati sidaya pulai bis pengerindu ke keterubahnya pulai hidup baru. Awak ke api ke di dah lenyau suba di di hidup ke baru. Awak ke sidaya uh, rindu ke nuan sekali baru rindu ke nuan ngau sepenuh ati sepenuh uh, ngau semua ati ngau semua semangat sidaya Tuhan. Tuhan nuan ngang kangau nuan apai ti kangau anak nuan pulai ngagai rumah. Awak ke sida terjauh pulai lalu enti Tuhan enti ulah kami ti ba rumah nuan ti ngasuh ti ngasuh ati sida ya putus Tuhan. Awak ke nuan awak ke kami awak ke nuan uh, Tuhan, Lord, we ask for your forgiveness, Tuhan. Kami minta pengampunan dari Nuan, Tuhan. Tuhan, awak ke kami nyadi menyadi di mana, menyadi ti rindu ka, menyadi kami ti udah jauh hari Nuan. Tuhan, kami nyadi, awak ke kami nyadi menyadi di mana, berdiri ngau Nuan. Lalu kangau ke menyadi kami ti udah jauh, ti udah uh, ti udah jauh pulai ngagai rumah Nuan. Pulai ngagai rumah Nuan. Awak ke kami jadi jadi menyadi ti rindu ke menyadi kami ti udah jauh. Nak ngira namamu nama ti nyadi. Nak ngira sama ada nama sidaya dah berubah. Tak Tuhan kami nyakan jadi menyadi di mana kangau sidaya pulai ke rumah Tuhan. Awak ke sidaya pulai baru ngagai rumah Tuhan. Pulai baru ngagai rumah apai. Awakka sida iya pulai baru ngagai rumah nuan apai. Men broken bridges, men broken hearts, God. Lalu awakka ati kami tebuka nerima sida iya sedia ada. Enda kira sama ada nama sida iya dah berubah tauka rupa sida iya dah berubah. Doesn't matter. Tuhan awakka kami bisi ati ti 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 lembut ngambika kami ulih Kami ulih nerima sida iya sedia ada. It doesn't matter that you look like that. Takkan kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku. Sebab kau Bapa-ku, Bapa yang kekal. Kasih yang sempurna telah ku terima darimu. Bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karuniamu. Kau pulihkan aku, layakkan ku untuk dapat memanggilmu Bapa. Kau beri yang ku pinta saat ku mencari, ku mendapatkan. Ku ketuk pintumu dan kau bukakan. Sebab kau Bapa-ku, Bapa yang kekal. Takkan kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku. Sebab kau Bapa-ku, Bapa yang kekal. Isaiah 42, 42. Iya enggai matah ke buluh ti melepi, tauka madamka lampu ti kelap-kelap. Iya tetap deka mai atur ti lurus ngagai semua mensia. Iya deka mengkang andal ati sereta enda lemi semangat. Iya ka numbuhka atur ti lurus di dalam dunya tu. Buluh yang patah terkulai tidak akan diputuskannya, dan sumbu yang pudar nyalanya tidak akan dipadamkannya. Tetapi dengan setia ia akan menyatakan hukumnya. Ia sendiri tidak akan menjadi pudar dan tidak akan patah terkulai sampai ia menegakkan hukuman di bumi. Segala pulau mengharapkan pengajarannya. Haleluya Tuhan. Kami besampi Tuhan. Kebala kami Tuhan. Yang begumul Tuhan. Yang dalam kepahitan, yang masih bergumul Tuhan. Saat ini Engkau mengingatkan kami Tuhan, buluh yang terkulai itu tidak akan dipatahkan. Dan api itu tidak akan Kau padamkan Tuhan. Thank you Jesus, thank you Tuhan. Terima kasih Allah Ta'ala. Awak ke setiap kami ke ninga jaku nuan malam tu Allah Ta'ala. Sentuh kami Tuhan. Sentuh bala kami ke memerlukannya Tuhan. Awak ke semengat kami angkat baru Allah Ta'ala. Awak ke kami Tuhan nemu diri Allah Ta'ala. Baka ni nuan malik kami Tuhan walaupun kami oh jauh hari nuan melangkan bak pelangkan babi Allah Ta'ala. Diau dalam dosa, penuh dalam kegelapan, keperitan, kepahitan Tuhan. Broken hearted, bitterness Tuhan. Awak ke kami nemu Tuhan pandangan nuan bak kami Allah Ta'ala. Buluh ti kulai pun nuan takkan matahkan Tuhan. Thank you Jesus. Sepu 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 ke baru semengat Roh Kudus dan Tuhan. Ngagai bala kami Allah Ta'ala ti memerlukan tu Tuhan. Memerlukan satu pengharapan baru, satu pengenalan baru. Awak ke kami nemu Tuhan, kami anak nuan Allah Ta'ala. Kami anak nuan Allah Ta'ala dini-dini kami dia Allah Ta'ala. Nengangau kami pulai baru. Nengangau kami pulai baru Allah Ta'ala. Nengangau kami pulai baru Tuhan. Nuan ada medak sapa pengamah kami Allah Ta'ala. Nuan ada medak kepahitan dalam kami Tuhan. Dan Nuan medak Tuhan, kami tu anak Nuan Tuhan. Nuan ngedar ke jari Nuan nganti kami pulai Allah Ta'ala. Nuan ngedar ke jari Nuan Tuhan, Nuan merap kami Allah Ta'ala. Nuan mersi ke kami, Nuan oh merap kami dengan penuh pengasih Tuhan. Oh pulai baru, pulai baru, pulai baru, semua semangat lenyau. Pulai baru, pulai baru, pulai baru, pulai baru semangat lenyau. Tuhan ngangau, Tuhan ngangau. Oh apa yang kita di serga ngangau, apa yang kita di serga ngangau. Oh yang nak kalah putus asa bak kita. Oh pulai baru, pulai baru, pulai baru. Oh penuh ke gereja angkat semua jaku, semua Roh Kudus, oh, semua oh, firman-firman Tuhan kekala ada di ingan. Oh pendiang kenya, pendiang kenya, pendiang kenya. Oh anak ninga dunia, anak ninga dunia. Pendiang ke jaku Tuhan. Oh buka pintu hati Tuhan. Oh buka Tuhan, pendiang ke jaku Tuhan. Anak ninga jaku dunia, anak ninga jaku dunia. Oh haleluya Tuhan. Kami bisi oh privilege di luar biasa bak nuan Allah Ta'ala. Kami bisi nuan Tuhan ti penuh pengharapan. Nuan Tuhan ti penuh ngau pengasih. Nuan Tuhan ti penuh ngau pengampunan. Nuan Tuhan ti penuh ngau penerimaan ti baru. Setiap hari nuan medak kami baru Allah Ta'ala. Rencana asal nembak kami Tuhan dekatnya dia Allah Ta'ala. Rencana asal nembak kami Tuhan dekatnya dia Allah Ta'ala. Oh Tuhan pulai baru, pulai baru semangat jauh. Semangat tengejang, semangat ti pudar, semangat ti kulai. Oh angkat baru, angkat baru, pulai baru. Laman Tuhan madah, ia ndak dekat madam. Buluh ti terkulai tidak akan dipatahkan. Lampu ti malap tidak akan dipadamkan. Oh, pulai baru, pulai baru. Thank you Jesus. Sentuh hati kami Tuhan, setiap kami Tuhan. Thank you Jesus. Nuan apai kami Tuhan. Di luar biasa penuh pengasih di luar biasa. Kami menggak ngampun ke sidak Tuhan. Kami penuh, kami ready, kami sedia dengan penuh pengampunan. Laman kami nangi taluak kenuan. Laman kami penuh pengerindu. Siapa kami Allah Ta'ala nanti nuan udah nerima sidak Tuhan. Siapa me kami Tuhan. Haleluya Jesus. Thank you Jesus, thank you. Bapa Jesus. Sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa ajar Rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hati. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hatiku. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bagai Air mengalir yang tiada pernah berhenti. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Apai kami di serga. Yang amat Tuhan. Pengerindu Tuhan. Bagaikan air yang mengalir, tidak pernah terhenti. Memberi kesegaran ngagai jiwa-jiwa layu, lesu. Haleluya Jesus. Malam tu kami bersampi mengisytiharkan oh, segenap jiwa ti aus, ti lapar, oh, ti layu tidak menerima kesegaran dari urapan Roh Kudus. Oh, sudah menerima oh, pembaharuan dalam tubuh jiwa roh saudara. Sudah menerima pemulihan dalam nama Yesus. Hadir pemulihan datang. Jiwa sudah disegarkan. Jiwa sudah dipulihkan. Tubuh jiwa roh sudah digerai ke dalam nama Jesus. Nama Jesusnya bergerai. Nama Jesusnya nyuman ke semua penyakit. Semua titik terlihat. Semua ti ngiga perlindungan belanda datai ngagai Jesus ti penuh enggau pengasih, lalu nyambut, merap, memeluk, mengasihi tanpa syarat. Tuhan terima kasih. Engkau adalah Allah yang kasih nuan nya Allah Taala ti penuh enggau pengerindu. Tuhan kami berterima kasih malam tu. Awakka conviction nya datai ngagai genap iku anak nuan ti begunaka pengasih nuan. Ti begunaka pengerai ti datai ari nuan. Ti begunaka pemulihan ti datai ari nuan. Berap Tuhan. Sambut baka nuan ti ngiga siku bedus ti lenyau Tuhan. Lalu sampai iya ditemu nuan enda pulai enti nya enggau ditemu nuan. Baka nya mega bala menyadi kami Tuhan. Kami nemu mayuh orang ti hancur jiwa nya, hancur hati nya, luka batin nya Tuhan. Dalam nama Yesus, jari nuan dihulurka nuan. Laban nuan dah ngasaika semua ati ti hancur nya. Nya alai nuan layak. Nuan nemu semua isi ati kami. Nuan menyelidiki kehidupan kami. Nuan menyelidiki keperluan setiap keperluan kami Tuhan. Jesus malam tu. Haleluya. Tulang-tulang ti rangkai. Dikesuhka nuan Roh Kudus nuan. Hidup nyadi sedadu ti besai ke nuan. Sedadu ti kering. Sedadu ti kuat. Haleluya Jesus. Kami besampi. Haleluya. Gereja kami CBC tu. Deka nyambut enggau gaga. Enggau penuh pengerindu. Segenap orang ti datai ngagai nuan. Terima kasih Tuhan malam tu. Nuan terus bejaku ngagai genap iku kami. Nuan terus betelai ngagai segenap peribadi kami sesuai enggau keperluan enggau keinginan nuan dalam pengidup kami. Yes Lord. Speak directly. Bejaku lalu betelai dalam ati kami. Padahka isi ati nuan ngagai genap iku kami Tuhan. Lalu padahka pengerindu nuan nya ngagai genap iku kami. Jesus terima kasih. Kami besampi nyerahka kuasa pemetang deka mecah, deka ncuri jiwa-jiwa tu, deka ngalahka sida iya. Dalam nama Jesus, semua kuasa pemetang nya di baruh kaki Jesus. Dalam nama Jesus, oh semua kuasa pencuri nya dialahka. Jaku Tuhan madah, resist the devil and he will flee from you. Kami muru semua kuasa antu. Kami muru semua kuasa iblis. Kami ngalahka semua kuasa pencuri. Dalam nama Jesus, nadai hak ba segenap iku anak nuan Tuhan. Kami dempu nuan. Kami udah ditebus oleh Yesus. Kami udah ditebus oleh darah nuan. Jesus terima kasih. Your blood redeems us. Your blood forgives us. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Kami nyerah ke malam tu Tuhan. Lagi jari Nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Lebuh kami nak nemu nama tersebut kami. Lebuh kami enda nemu baka ni ngereja utai. Jaku nuan madah kasih setia nuan. Your grace is sufficient for us. Pengasih nuan cukup dikena kami Tuhan menghadapi saat-saat kritikal, menghadapi saat-saat sukar, menghadapi kemustahilan ba depan mata kami. Kasih nuan cukup Tuhan dikena kami. Oh Tuhan mengatasi semuanya. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Yes, Lord. Kita belagu sikit lagu penyembah kita. Yes, Lord. Kasih setiamu yang ku rasa Lebih tinggi dari langit biru kebaikanmu yang turunnya lebih dalam dari dari lautan. Berkatmu yang telah ku terima sempat membuatku terpesona. Sempat membuatku terpesona. Sorga. Apa yang tak pernah ku pikirkan Itu yang kau sediakan bagiku. Siapakah aku ini Tuhan, jadi biji matamu? Dengan apakah ku balas Tuhan, Selain puji dan sembah kau, selain puji dan sembah kau, selain Puji dan sembah kau. Taat dan Haleluya. mendengar kepadanya juga. Amin. Minta anak itu juriam sampai nutup saya. Hey, Father God, we surrender whatever that we have prayed tonight. We just bring it all up to you. And then we pray that you will continue to work among us, work among the hearts of those people that we have been praying for tonight. And that you will just bring them home. Bring them back to your heart, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.